Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab os, hnub no ces no mus de tau laj tau pob tsawb los ces yuav ua laj noj na. Ces nej nrog peb ua laj noj na. No ces kuv txiv ua laib lub u rau kuv txiv tus tub yom. Txiv laib lub u rau kuv txiv tus tub na. Laj no. Nab nyob qhov twg? Tus niam laus Maiv peb ua na. Tus niam laus Maiv na. Tuaj txog ces nws tuaj hlais pob tsawb yom, hlais pob tsawb ces yuav npaj hauv laj. Tsis tshua zoo neej pes tsawg thiab no ces, tab sis mas nrhiav laj pob tsawb no ces ua noj seb puas nquag na. Ua noj seb puas nquag, hnub no nej nrog peb ua laj noj na, yuav muab hlais no rau no yom. Hauv no ces rau qhov ntsev rau cov kua ntawd. Mus ces muab hlais no rau no, rau cov dej no ces hauv no kuj rau qhov ntsev no, tsis rau ces tam cov pob tsawb dub dub ces tsis txawm qab. Rau qhov ntsev no ces muab hlais no ces ib pliag ces hlais kom tau ntau mam li coj los ua na. Tsuav tau na, muab tsuav tau tiav kiag no ntawm lub laj cas no yom. Ces yuav muab tsuav li no yom, tsuav mob mob li no rau lub tais na, mam li coj mus ua rau tom lauj kaub na. Muab coj los ua li no rau hauv qhov cub na. Ces tsis siv qhov cub fais, siv qhov cub av. Tshem cov hom no xyaw os, cov no hom laj na. Tshem cov hom laj no rau ces mam li coj mus xyaw no na. Tsis zoo neej li thiab ces rau qhov dej rau. Rau kom cov kua qab qab ces nyiam noj qab meej li cas ces rau kom qab meej ntawd, ces coj mus do kiag rau thiaj qab na. Phem yuav ib qho zaub los ua su noj thiab na, zaub ntsuab los xyaw nqaij os na. Koj yuav li cas? Peb yuav zaub laus lawm na. Ntawm no ces nkauj ntxawm na, lam zoo nkauj sis mus yuav zaub phib no, tab sis twb yog tias nws siab zoo lawv cov zaub tsis poob lawv thov me yuav. Hlais tau pob tsawb npaum no diam thiab na, pob tsawb ntau tas tas na. Nws muab tsaug tag ces yuav muab coj mus do xyaw cov ntawd noj na. Cov hom no tsaug na, wb tsaug coj los do xyaw rau cov nyas, cov pob tsawb ua ke na. Pob tsawb no do sib xyaw na, mam li muab cov nqaij coj los do rau na. Tus niam yuav caum neb los no neb los. Muab cov hom no coj los hlais no kom luv zog na, luv zog thiaj li. Tsis hlais luv ces noj ces tej kaj ntev ntev ces hlais kom luv na. Peb ces noj laj npab nauj xwb na, tsis yog noj laj hauv nroog laj tus nyas na. Peb ua raws li peb ua, ua li laj pem toj siab. Es phiab ne, tsis nco qab nqa tuaj. Muab cov no coj los do ua ke na. Muab coj los do kom nws sib xyaw li no na. Do kom nws sib sib xyaw no ces yuav muab cov nqaij coj los nchuav rau na. Muab cov nqaij nchuav li no rau yom. Ces mam li muab do rau cov, sib xyaw rau cov hauv no na. Laj tau siab xwb ces zoo li no xwb na. Ces mam tuav kua txob coj los do rau na. Peb tsis muaj kua txob es nyoos yom, ces tshuav kua txob qhuav xwb ces tuav lawm ces mam li muab coj los do rau xwb na. Peb ua laj pob tsawb no. Niam, koj cov kua txob qhov twg? Puas tau qab ntsev? Tso ua saum, tso ua pob tawb saum qaum qhov cub. Puas tau qab ntsev na? Yog cov muaj nqaij ntau ces lawv siv nqaij ntau ces qab dua na, tab sis peb tsis tshua muaj nqaij ces peb siv nqaij tsawg tsawg xwb ces nws nqaij tsawg tsawg no. Pom lub tej noj qoob ces cheem tsis tau, tau noj ib qho no thiaj li tag. Puas tau qab meej os? Qab na, tab sis mas tseem tuav kua txob coj los xyaw rau na. Me nkawd tuav kua txob coj xyaw na. Cov kua txob ntxiv no ces tau na. No ces twb tom tiav li no, rau kua txob ntxiv ces qab na. Noj mov na, ua tau laj ces noj mov na, ua tau ces noj ntxuag mov na. Hau zaub ntsuab xyaw nqaij os thiab laj thiab na, laj cov laj puas tas ua ntawd xwb. Rau peb noj mov na.